Este reclamo no ha sido evaluado por la FDA. Este producto no tiene el propósito de diagnosticar, tratar, curar o prevenir alguna enfermedad. Testimonio pagado. Los resultados pueden variar y se les recomienda siempre consultar con su médico. Hola amigos, soy Carlos Alonso. Y yo soy Estela Fuentes. Hoy trataremos muchísimos temas de interés para resolver las situaciones que se producen cuando existe algún problema de disfunción sexual. Me pregunto, ¿quién no ha tenido alguna vez algún problema de erección, falta de ganas, impotencia sexual, eyaculación precoz, problemas con el tamaño? Les presento Extra Vigor y Men Power para hombre. Esto sí funciona y estaremos hablando de ello en este programa. Así que llame ahora mismo 1-800-701-2161. 1-800-701-2161. Mujeres, si su pareja no tiene ganas o no puede, llame ahora mismo al 1-800-701-2161. Estamos para ayudarle y resolver todas esas inquietudes. Y hoy lo haremos con la información que le brindaremos en este programa. Así que preste atención, les será de mucha ayuda. Llame ahora mismo al 1-800-701-2161. Más y mayor deseo sexual, más erección, más placer. Todo positivo con Extra Vigor, el vigorizante sexual natural. Y para el agrandamiento, Men Power. Ahora juntos. La combinación perfecta para un buen sexo. Evite sufrimientos, penas y explicaciones. Siéntase seguro y admirado. Dele potencia a su hombría con Extra Vigor y Men Power. Goce y haga gozar con Extra Vigor, que aumentará la irrigación sanguínea, fortaleciendo y agrandando. Men Power estimulará y limpiará las arterias, producirá mayor endurecimiento, mejorando así su estado de ánimo. Aguante lo que usted quiera. Extra Vigor y Men Power, la combinación perfecta. Llámenos 1-800-701-2161. 1-800-701-2161. Las primeras 50 personas tendrán un descuento adicional. Reciba Extra Vigor y Men Power, los dos, al precio de uno. 100% seguro, 100% natural, sin contraindicaciones, a cualquier edad. Llame ya. 1-800-701-2161. Un equipo altamente capacitado le atenderá sus consultas en español. Recuerde que nuestro envío es confidencial, sin etiquetas ni publicidad. Señora, señor, recuerden, no existen los problemas de sexo, solo existen las soluciones. Llame ya 1-800-701-2161. 1-800-701-2161. Y ordene Extra Vigor, el vigorizante sexual natural sin contraindicaciones, sin necesidad de receta médica. Con su orden de Extra Vigor, recibirá totalmente gratis el Men Power para agrandamiento. 1-800-701-2161. 1-800-701-2161. Gracias por su atención y esperamos que la información compartida en este programa sea de mucha utilidad para ustedes. No dejen pasar esta gran oportunidad. Extra Vigor y Men Power son la solución. La solución está cerca, tan cerca como una llamada telefónica para cambiar a una vida más feliz. Extra Vigor y Men Power son la solución definitiva. 1-800-701-2161. Este reclamo no ha sido evaluado por la FDA. Este producto no tiene el propósito de diagnosticar, tratar, curar o prevenir alguna enfermedad. Testimonio pagado. Los resultados pueden variar y se les recomienda siempre consultar con su médico.